Semua di sini kita ada automatic drilling conveyor. Sini tugas Mekatro Nika yang kedua. Kita menghabiskan waktu cukup lama berminggu-minggu untuk merencanakan sekaligus merancang bangun ini sampai jadi. Oke, komponen utama itu dari komponen mekanis dan juga komponen elektris. Nah, komponen elektris itu dipegang saudara Ardi. Halo saudara Ardi. Halo. Kemudian mekanis saya sendiri. Asik. Kemudian itu administratif dan kedua-duanya ini saudari Lora. Dan juga laporan. Laporan. Orang-orang lainnya. Dan makanan. Dan pihak-pihak yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Oke. Lanjut saya on kan. Default on-nya nanti conveyor berjalan. Jadi idenya begini, ketika benda kerja kita letakkan di atas conveyor, maka dia akan menyentuh work pressure. Ketika work pressure tersentuh, otomatis drill motor akan berputar dan menurunkan drill sampai ke bawah, kemudian menyentuh limit switch yang up down, kemudian kembali naik, kemudian conveyor hidup kembali dan seterusnya siklus berlanjut. Saya demokan tangannya saja dulu. Jadi ketika benda kerja menyentuh. Kok nggak gelap ya? Kurang kelihatan. Motor turun, menyentuh limit switch bawah, kemudian akan sampai di atas. Conveyor kembali jalan. Kira-kira seperti itu. Nah, sekarang kita coba menggunakan benda kerja. Umpamakan baterai kerjanya Agak macet kadang, tapi itu tidak apa-apa. Nah, motor di bawah masih berputar, kemudian dia ke atas, motor mati. Wah. Kira-kira seperti itu. Ya. Sedikit kurang mulus, kita coba lagi. Coba lagi saudara. Tal. Nah, itulah kira-kira. Oke, any question? Sensor suhu. Nah, satu hal lagi yang tidak kalah penting, itu adalah sensor suhu. Jadi, ketika drill mengalami kausan, maka benda kerja itu tidak bisa termakan dan drill menjadi aus, akhirnya timbul panas. Contohnya, ini kita pakai termistor. Agak lama. Terus saya tekan sambil ngomong. Jadi ketika mata bor aus panas, dia akan membuat sistem mati secara keseluruhan. Kita tunggu sebentar, karena defaultnya cukup tinggi. Mana? Ya sepertinya ada keanehan. Enggak, sabar. Terus tekan yang kenceng ya? Bisa kok. Nah, Mati kan? Nah, terdengar suara buzzer. ini suara buzzer. Kencengin. Terus. Kebalikan nih berarti. Nah ini gini up. Nah, tandanya mata bor mengalami kausan, Lepas ya. overheating. Nah, ini bisa kita, ini udah karena sudah dingin, dia kembali hidup. Lagi pas dinyalain, tekan, pegang. Udah sensitif itu. Nah. Lepas, tangan lo lepas. Nah ini udah lepas. Drill akan ke bawah. Tahu tuh tadi mati, nah kan mati dia. Kita bisa melepas mata bor untuk diganti. Nanti dia kalau sudah dingin kita bisa start kembali. Gitu. Sip? Oke.